Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi And good afternoon to all of us. I am Professor Arsal Sattar from the Philippines, specifically from Mindanao, and specifically from the Autonomous Region in Muslim Mindanao. First slide, please. Next. I want to show you the map of the Philippines and the Autonomous Region in Muslim Mindanao. From this side, you can see the map of the Philippines. Luzon, Visayas, and Mindanao. Philippines composed of three big islands, the Luzon, Visayas, and Mindanao. And Mindanao is where ARMM is located. And presently, ARMM is composed of five provinces and two cities, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, Maguindanao, Lanao del Sur. And within Lanao del Sur, one city is Marawi City, And within Basilan province there is also another city that is Lamitan City. If you are familiar with the history of the Philippines, especially the struggle of the Bangsamoro people since, 19, since 1968 against the Bangs I mean against the Philippine government our forefathers fought for more than 30 years. During the MNLF time, the Moro National Liberation Front from 1968 to 1996 and in 1996 the government of the Philippines granted the autonomous region in Muslim Mindanao which are the five provinces and one of the demands of the Bangsamoro people at that time that madrasa education should be included in the curriculum of the Philippine government and it was granted but the dichotomy is When we say madrasa education it connotes purely arabic and islamic studies it's only intended for the muslims from monday to friday we already have the philippine secular education and then saturday and sunday we also have the purely arabic madrasa education saturday and sunday but the problem is those students Who are graduated from the madrasa education cannot be employed in the government. It's because the madrasa is not registered and accredited by the Philippine government. That's the problem, and that's the dichotomy. Then, what we did, the Bangsamoro people actually created a new curriculum, a curriculum wherein the secular Education and Islamic education are joined together. We call that one standard madrasa curriculum. Next slide, please. This is standard madrasa curriculum. Right. Standard madrasa curriculum is a curriculum wherein 50% secular and 50% Islamic education, and these are the subjects. Under the Islamic Studies and Arabic Language, we have Quran, Aqidah, Hadith, Fiqh, and Sira. Under the refined basic education curriculum, we have the English, Filipino, Science, Math, and Makabayan. And the students or the pupils who graduated from this standard Madrasa curriculum can transfer anywhere in the Philippines to public schools. And this madrasa actually is a private madrasa. It's not owned by the government but assisted by the government in the form of subsidy for example for one pupil the government will be granting 5000 per year it depends on how many students they have in the madrasa if they have 100 pupils for example times 5000 that is already 500000 in a year and 80% of that is allotted for the salary of the teachers who are teaching in the pilot madrasa, and 20% for the improvement and development of the madrasa. Next, please. What is the vision of the madrasa education in ARMM? The vision is we want to have a citizen of the Bangsamoro people who are God-conscious and who are productive, of course, and peace-loving Bangsamoro Umma. So matutal, this is what we want to have in the future, inshallah. And the mission is that, next slide please. The mission of the Madrasa education is that, that someday somehow we'll be able to produce a new generation with a new mindset, who are equipped with Islamic and secular education, where Islamic values and God consciousness are entrenched, they And inculcated in their hearts and their minds from the very beginning, not only in theory but more so in practice, who will become future, future propagators Islam in terms of moderation, as against extremism. Especially in the Philippines, we have some groups who are actually an extremist group. To combat this kind of extremism, we have to produce a moderate citizen. A moderate Muslim ummah, and who will become leaders in their own field of specializations, not only in the autonomous region in Muslim Mindanao, but in, even in the entire Philippines, inshallah, God willing. Okay, so at present, we already have 85 pilot madrasa. We call it pilot madrasa, a private madrasa subsidized by the government. We call that pilot madrasa. Some say it is integrated madrasa because of the curriculum. You see, out of 85, we already have the total learners of 16,464. But you know, it's just a small amount, small numbers rather, compared to secular education. And next is, please. So what we did, Because madrasa in the Philippines although it started in 1940s would you imagine it started in 1940s up to the present but because they lack trainings the administrators lack trainings they lack management so we focus we focus on training the administrators the management of the madrasa because management is a big or biggest contributing factor to the quality education Without quality management, a distant amount actually to poor education. So we train the administrators in, th in terms of management, in terms of administration, and we also train some. Please, next. We also did conference. Next, please. Okay, there is a PTO. PTO permit to operate. Before a madrasa can be accredited actually to the system of the Philippine government they have to apply for the PTO that is permit to operate and our office actually is doing that one next please okay another training for the administrators next then for the teachers also we have the new curriculum the so called K to 12 curriculum K to 12 curriculum actually is introducing the senior high school junior high school, then senior high school. This is the new curriculum of the Philippine government. Then, in order for the teachers of the madrasa can be at par with the public schools, they should be trained in the DLL or daily login. Next, please. Five minutes. Okay. Okay. Trainings in the kindergarten also. Next. Okay. We also distributed textbooks. And these textbooks actually is made by the Muslim scholars of the Bangsamoro people. Number one, it has Islamic values, Islamic values, Islamic studies and Islamic values education. Number two, it has purely Arabic in terms of dialect, in terms of language. Next please. This one example, typical example of a madrasa actually, wherein We distributed the hand washing facilities for the madrasa. This in the far flung areas. We targeted actually the far flung areas in the sense it's because we find it really badly needed. Why? The conflict in Mindanao for example, many a time the conflict in Mindanao is happening at the far flung areas and the students or the pupils are affected and sometimes It's their parents who are involved in the armed conflict. And sometimes the children are also involved in the armed conflict, especially those who are in the higher grade, in the grade six labor, for example. So we suggested to the Philippine government and the donor agencies that we should focus on the far-flung areas. Why? To break the cycle of violence. To break the cycle of violence in the sense that. Once these children will become educated, in Islamic point of view, and become professionals in the future, they will, become, they will be the ones to introduce the peace and development in their own communities. When their parents died already, of course, who will take place, it's the children. However, if we neglect these pupils, these students, they will be the one repeating the history of their parents. So that's why we targeted the far-flung areas. Next, please. And this is, I think, the last slide. The philosophy of the Bangsamoro people, of the Bureau of Madaris Education, which I am handling in the office, is that, that no Bangsamoro children shall be left uneducated, both in Islamic education and in secular education. Why? We want to produce an ustads a Muslim scholar, at the same time an attorney. A teacher, at the same time a nustaja. A doctor of education, at the same time a doctor of Islamic theology. This is the aim of the Bangsamoro people, inshallah subhanahu wa ta'ala. And we have started this already since 2005. And we hope by 2000, after 10 years or 15 years, a lot of Bangsamoro people who are now called Back to back. Back to back, professional, at the same time, Islamic scholar. Thank you so much to all of you.